Stöðnir í vatnagörðum að vera að taka Quarashi myndband hérna, Ómar. Segðu okkur aðeins frá sögutræðum, að hverju fullt af krökkum hérna, hálf allsbörum með olíu á sér. Það eru bara það sem lífar í rockinn í dag, kynlíf selur og við ætlum að nota það eins mikið og við getum. Það er bara olía, laxarolía reyndar og lítið föt, sko. Þannig að þetta verður þokkalegt, sko. Hvað segir Egill, er þetta fyrsta myndbandi sem þú leikur í? Já, þetta er fyrsta. Og hvernig líst þér á þetta? Bara mjög vel, sko. Við erum hérna að taka upp með leikstjóra sem heitir Börkur, hann er mjög klár. Verður ekkert stressaður? Er þetta ekkert mál? Kannski svona í fyrstu, en þú sé að mennsmaður þessu, sko. Hvernig er svo að vinna með rappstjörnunum? Það er bara einstaklega þægilegt. Þeir eru miklu ljúfari heldur en maður hefði svona átt vona á. Þeir eru bara attitútið, sko. Þeir eru mýkstu menn, sko. Þú verður að vinna í fleiri myndböndum. Hvaða vídeó hefur verið að gera svona fram til þessa? Ég hef gert 2 vídeó fyrir Mínus. Þessi Romantic Exorcism og síðan við Flophouse Nightmare sem er ekki ennþá komið í spilun. Og svo gerði ég 1 vídeó í sumar fyrir Maus með félagi mínum Byrni Thors. Og já. Tilnæmdu til Edduna fyrir það? Já, reyndar. Við erum tilnæmdu til Eddunar. En svo núna erum við að vinna í nýju Mínus-vídeó líka. Við erum skotið núna eftir 2 vikur. Þetta var nú þannig að Sölvi sem sagt fann hérna sem sagt lag með mér sem var gefið út á subtitles í fyrra. Og hérna og eftir það hringdi hann í mig, sko, og upp úr því þá byrjuðum við bara að vinna saman, sko. Og komumst þeirri niðurstöðu að ég er nýr meðlimurinn í Quarashi, þannig að pabbi mín byrjuði til Svíþjóð og ég fór í einhvern svona músikskóla þarna. Sem sagt svona skóli sem er bæði fyrir tónlist og sem sagt bara venjulegur skóli. Og mér var bara búið að koma inn í eitthvað band, sko. Og þú veist, þetta var voða einfellt task eitthvað, bara öskra í eitthvað mikrofón undir eitthvað rocktónlist, sko. En það var alveg ágætt fjör, sko. Þú var ekkert verið að spila neil hljóðfæri? Nei, ekki neitt, sko. Alltaf meira áhuga á söngnum? Já, ég hef alveg lært á einhver hljóðfæri, sko, en aldrei svona spilað inn í einu bandi, sko. Hvernig gengur þetta vídeó fyrir sig, hvernig er ferlið? Þetta er nú tiltölulega einfalt vídeó því leytum til að við erum að gera þetta allt hérna í stúdíói og það er ekkert sett eða neitt slíkt og sem einfaldar rosalega málin þegar maður er með einstaklega takmarkað fjármagn á milli handana eins og vill verða í íslenskum vídeóum. En við erum með alveg heilan haug af fólki af aukaleikurum og þetta gerist allt vídeó að það er tekið inn í stórmiklu kráddi og sem á náttúrulega virka ennþá meira en það raunverulega er eins og er mjög algengt. En þetta er, við erum að gera þetta og Gústi Jakobs er að taka þetta og hann er nú svona þykir með færari mönnum í sjónum og þetta er í rauninni í eðlisinu er þetta bara fyrst og fremst performance-vídeó. Þetta er ekkert mikið flóknar en það. Viltu eitthvað að segja söguþráðinn? Söguþráðurinn er í beinu samhengi við innihald textans sem fjallar svona það hvernig þú getur elskaður og dáður í 5 mínútur og hataður og dreginn niður í svaðið þá næstu. Quarashi, hvað ertu að fara að gera með þeim á næstunni? Bara semja tónlist eins og mikið við getum. Við ætlum að reyna að halda tónleika fyrir núna jól og reyna að vera konum með eins mikið nýtt efni og við getum fyrir það. Þannig að við erum að vinna alveg á fullu. Ég sem sagt bara búið til tónlist og gera ný lög. Og svo ertu að fara með þeim til Japan. Það er nú ekkert smá stórt stökk að vera heima hjá einn daginn og leiðin til Japan með Quarashi að næsta. Já, það er alveg ekkert, sko. Það er náttúrulega 18 tíma flug, sko. Ég er ekkert hæðstánað með það, sko, en engar síður ábyggilega mjög skemmtilegt að fara til Japan, sko, og spila fyrir framan einhverju 20.000 manns. Það er svolítið spooky, sko, en bara texta á það. Byrjaði að skrifa texta svona 11 ára gamall, kannski. Það var eftir ég kom frá Bretlandi og byrjaði að hlusta á Snoop og einhverjum svona artista og byrjaði að semja texta með vinum mínum, sko. Og svona eftir það, þú veist, hef ég alltaf svona vilja rappa og eitthvað svona, sko. Voru textarnir eitthvað annað heldur en núna? Þá þegar þú varst 11 ára?
Já, það svolítið fyndið að fletta þeim upp núna, sko. Þeir svolítið svona barnalegi, sko. Og svolítið svona annað influence heldur en ég með núna, sko. Heyrðu, en flughræðslan, þú talar 18 tíma flug og hlakkir ekkert sérstaklega mikið til þess. Ertu mjög flughræddur? Já, frekar, sko. Ég veit ekki hvernig þetta í 18 tíma flugi, sko, en svona í 5 tíma flugi þá ég alveg nett flughræddur, sko. Þetta voru þetta jafnir sig einhvern tímann á 10. tímanum? Ég veit það ekki, sko. Hvort ég verið bara hann geðveikur hann, ég veit það ekki, sko. Það bara svefntöflur, bara hrúa þeim í sig. Mér langar ekki að vera sofandi þegar það gerist, sko, ef það gerist. Þegar það gerist. En hvað, hefurðu lent í ykkur eða hvað kemur þessi flughræðsla? Þú veist, var á ferð frá Kanaríum til Svíþjóðar með pappa mínum, sko. Þú veist, og þá hrapar flugvélin bara einhverja 200 metra niður, sko. Slökknuð ljósin og allir fara að öskra og hélt mér það var ekki gaman, sko. Það var ekki gaman. Varstu alltaf búinn að fylgjast með Quarashi alveg frá upphafi? Já, ég held ég verið í 8. bekk þegar þeir gáðu fyrstu plötunum sína með egginu framan á. Og eftir það, jú, ég hef alltaf fylgst með þeim, sko. Það er náttúrulega þeir alltaf verið í sjónvarpinu eitthvað og alltaf verið í sviðsljósinu, þannig að, þú veist, maður er ekkert komist fram hjá því, en þú veist, það er líka, jú, ég er búinn að fylgjast með þeim. Er ekkert erfitt að vera með svona gömlum köllum í bandi? Nei, ég held þeir hafa allir staðnaði þroskað bara eftir þessa fyrstu plötu, þannig.